emaveni. Yes. Bese ithatha sigaba sekugcina ekufundzeni. Sikanye nawe emkhulekweni sikukhohlwa. Amen. Utawuma nawe nje uNkulunkulu akuqinise. Ngibingelele naku Reverend umprofeti wethu. Lasiphena uNkulunkulu bapostoli. Labangibona basisingathile mina sekwavele kwaba prophetic ukuthi ngibala mkhathisini. Kube ngumpostoli, kube ngumpostoli. Bese kuba ngumprofeti. Kusho kona ukuthi I'm well protected. Yaw nemzalana singambingelela uNkulunkulu. Namhla kunendvodzana lapha, siyabonga nayo ikhona. Amen. Lesiyosebenza nayo le ndansi emkhondo iviki lonke leli. Siyambonga uNkulunkulu naye lamsebenzisako negrace lakamnikete yona. Uyasijabulisa ke ngoba ubishop ngaloko. Cha bazalwane namhla kukhathalekile ukuthi ngicela mana ngishuthi. Kukhathalekile ngiyafakaza nje. Nganaku lebesikusherisha namuhla. Besilapha kalubamba lomdzala. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu osembathisile emandla. Sasebenza lapha ilanga lishisa abantu babulala inyoka. Wasifihla Simakadze. Ku 2 Kings chapter 7 from verse number 3 kunendzaba le lemnandzi kakhulu lapho nawuthola isikhatsi uyifunze. Lekhuluma ngamadvodza langu4 lebekane bulephero. Lamadvodza ke lawa lebekane bulephero, lobulephero bawo benda bagcina baku isolation, babekwa ku camp yebantfu labanaleso sifo. Le campini ke la kwakunalabantu labanalesifo khona, labanye bebafela khona. Lokusho silamadvodza langu4 asinakafika le campini abehleli lamaceleni kunemathambo ebantfu labafa ngalobulephero. Kodwa ke lengikulandzile la lamadvodza langu4 anebulephero aku isolation. Ka Israyeli kune situation lematima, kunendlala lelukhuni kakhulu kangangokuba kwasekudure ngisho inhloko yembongolo. Sebadlana bodvwana, kudliwa tinswane, namhla sidlaliswanelwa kakho, kusasa sidlalwa kami. Seyihlasele kakhulu lendlala yazi ya affecta naNkulunkulu asezulwini. Wase ke uNkulunkulu uyafuna lokuthi ngingasebenzisa bani uphendvula lesive sami lesiterrorizwa indlala kamatima kangaka. Wangamtholi lo muntu langamsebenzisa. Lagcina bathola, wathola laba nabo labane situation. Lokusitshela ukuthi uNkulunkulu wasebenzisa simo kulungisa simo. Kwakunesimo, kunemadvodza lanesimo, kwabita uNkulunkulu asebenzise simo salamadvodza kulungisa lesimo selive. Akekho lebekangacabanga ukuthi i-deliverance ne-breakthrough ka-Israel itawuta ngemadvodza layenzako, itawuta ngemadvodza labolako, itawuta ngemadvodza lanukako. Kodwa Simakadze wasebenzisa leso simo salaba laba rejected ukuthi babuye bahlenge laba labatikhandza ba accepted egameni lika Jesu. Lithi ke iBhayibheli kulokugula kwabo babona lokho ukuthi vele we are dying out of this leprosy. Ayikho lenye indlela ngaphandle ukuthi siyafa. Kodwa manje sefuna sibambe umhlangano sikhulume thina sodwa ukuthi sikhetha kufela kulamathambo lawa noma sikhetha ukuthi simane sife sihamba. Wathi lo munye no, asiphume siye ecampini yema-Assyria siyotinikela etitheni tethu. Nabasibulala sitawufa, kepha nabasiqolela sitawuphila. Bulepheru butasibulala at the place of our breakthrough than to allow our situation. to kill us at the place of our misery. Today we refuse to die at the place of our misery. But sithi Nkosi, nangabe siyafa, asifele endzaweni ye breakthrough yethu. Amen. Base bayasukuma, kanti ngalesikhathi basukuma, mpostoli, nemazulu abe sayasukuma, athi ke sisebenzisa labanje, sisebenzisa labathatha i-decision yekumuva, because as God we see, I am a transical God. NginguNkulunkulu lomuvako, nginguNkulunkulu wemnyakato. Angilethi breakthrough kungakabi nemnyakato. Engakho evini lenkosi lithi, "As the steps of a righteous man are ordered by the Lord." Letinyathelo tiqondziswa nguSimakadze, ngoba setiqale lokunyathela. Aqala amadvodza anyathela, adehydrated, aweak kanjalo, ahamba bambana nandleleni, asemazulu ayasukuma, aphakamisa tinyathelo talamadvodza. Ema-Assyrians angeva abantu lababuthakathaka, but ema-Assyrians eva imphi lematima, eva kugabuzela kwemahashi, eva kukhala kwetinqolobane temlilo. Asema-Assyrians athi, "Ha, nangembala inkosi yaseSamaria seyihambe yaya kubangani bayo, yayothenga labanye bantu ukuthi babalekelele against us." Babaleka bashiye emahhashi abo, babaleka bashiye imali yabo, babaleka bashiya kudla kwabo, babaleka bashiye emakhempu abo. Amen. Nakefika emadvodza etitheni tabo, abathi, "Where are our enemies? Our enemies are gone." But the only thing that we find is our plunder. Jesus. May you not find your enemy at the camp of your enemies, Amen. but may you find the plunder. Amen. Khanza litafula lidekiwe. Hallelujah. Sitha besithi sitidekela sona. Amen. Manje le sitha nasitidekela sona, sitha will bring the best on the table, but the enemy will run and forget to run with the table. Jesus. Letafula lelidekiwe selidekelwe wena, ngoba mawufika you will enjoy the plunder. Babathe bayabuka ngala nangala, kadze bakugcina kudla lokumnandzi, but today we will enjoy the roasted, Jesus. the fried, the boiled. We will enjoy the laser. We will enjoy the fish and the prawns. We will enjoy the spaghetti. We will enjoy konke kudla lokumnandzi. Not only the food, but gold and silver was there. Not only gold and silver, emakamela nemahashi abekhona, emahashi embi nawo asala. Not only that, and even their best weapons asala. May you find the best weapons lebekalotelwe kubulala wena, Amen. but you will Amen. use that same Amen. weapon now to kill the enemy, Jesus. because the enemy will forget the weapons when he runs away. Amen. Wasuyakhuluma lo munye, wathi lo mhlangano siuqala ehlathini, besifa, kepha manje sisetafuleni, kune seven color salad. Manje ngesikhone ukudla songifolo, ukudla kuningi kakhulu for us. Letindzaba letimnandzi asingadigcini kithi, but asitithathe siyodifaka epalace. Ngithi ne your story that started in your situation ehlathini will end in the palace when God is about to bring your deliverance and your restoration. May God, Prophet Popo, bring a restoration lo wayiqala ukumisery, but athathe tindzaba letimnandzi ayotifaka epalace. Amen. Kuqale kuyisituation yakho uwedwa ku-isolation, but your situation has become a solution for the state. Amen. Lelive leli alidzingi labangcono. Lidzinga labanebulephelo lebe basehlathini will bring a solution to the state. Uma uNkulunkulu aqala kusolva simo sabo sebulephelo, baqhubeka bafa, but they died and leave legacy. Baqhubeka bafa, but they died and leave restoration. Baqhubeka bafa, but they died in joy and celebration. May you die in joy instead of dying in tears, egameni likaJesu. Amen. Amen.